Felis atardi na nos televidentenan di ATS TV. Ami ta Soti Smith, kompañá pa Steven Cristina. Awe tardi nos ta bai presentá bo e kontinuashon di e tópiko super interesante, e part 3 di LGBTQ i e fin di tempu. Un tema hopi kayente, hopi hende no ta gusta tende, pero e ta importante i te asta lo mi bisa, Steven, nesesario. Korekto. Mas ku nesesario, urgente. Urgente ta e palabra. Urgente, urgente ta e palabra. Nos a trese part 1, part 2 i mi ta kere na e momentonan aki abo lo ke rekapitulá. Pa esnan ku no a mira 1 i 2 por tòg drenta ku nos i komprondé kiko nos ta bai atendé kuné realmente wetá. Korekto. Promé ku nos bai den dje, mi ta kere ta bon pa nos hasi un palabra di orashon. Sigur. Anto asina nos por drenta ku e guiansa di e Spiritu Santu. Sigur, sigur. Ok, Tata di amor, awe tardi, Señor, nos ta gradisí bo, Tata, ku nos tin e oportunidat un bia mas di por bai live, Señor, den e kasnan, riba e telefònnan, riba e laptopnan, riba e televishonnan, tur kaminda, Señor, ku Bo Spiritu ta move, Tata, pa e bèrdatnan aki wòrdu presentá. Amen. Nos pidi Bo benshoná tur e lidernan, Señor, di diferente iglesianan, pastornan, teólogonan, Tata, miembronan di iglesia, esnan ku, i tambe esnan ku no ta den un iglesia aktualmente, o Tata. Benshoná kada unu, Señor, i laga, Señor, ku e programa aki por plama di tal manera ku tur hende por konosé e tempu ku nos biba aden i dirigí nos tambe ku soti, Señor, i tambe e operadornan, Señor, pa asina ku Bo Spiritu Santu por move, kita tur strobashon, Tata, di enemigu, asina ku Bo bèrdat por flui, Señor, suavemente drenta di e kurasonnan. Usa nos, no pasobra nos ta mihó ku niun hende, pero simplemente nos ta disponibel pa Bo por usa nos, Tata. Nos ta pidi i gradisí, Tata, den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki, Steven. Nos ta apresiá e orashon. E rekapitulashon pa nos drenta den e tema djawe. Nos a bin ta papia so desde e tema numero uno, ku e naturalesa mes ta mustra ku Dios a krea un hòmber i un muhé. I nan dos ta match perfektamente ku otro. Nos a mustra kon e órganonan di e kurpa di e hende hòmber tin kada den otro. E órganonan di hende muhé, Dios a traha nan ègt pa nan por komplementá otro. Es desir, e hòmber tin algu den e muhé ku e mester òf pa komplet'é, i e muhé tin algu den e hòmber ku por komplet'é, komple. Komplementá. Sí, e ta bon. Danki pa e palabra, Soti, su yudansa. Dus, i nan mira ku e hòmber, Dios a krea e mundu aki perfekto, tantu animalnan, tantu hende i tantu e naturalesa rondó di nos, Dios a krea perfekto. Dus, no tin fayo den e kreashon, pero ora ku hende añadí òf kita afó, e ta bin, e ora bo ta baña bo ku fayo. Manera nos a bisa den e promé tema, te awe mi no a mira un hòmber haña yu, i pasobra e hòmber, Dios no a traha e hòmber Esei no ta su pa haña yu. ròl, Esei no ta su ròl. Dus awe nos a mira televidente ku Dios su naturalesa perfekto, pero ora ku nos kuminsá mishi kuné, e ora ta bin problema pa nos mes. Sí, Bo manera ta nos ta bay experiencia e problema y nos y nos yunan. Sí. Verdad? Ok. A considera cu e e peticion cu a keda haci na nos parlamento pa pasa ley pa casamento di homosexual, nos sa cu iglesianan a sali bisa cu e cos aki ta mas cu pidimento di un permit pa legalisa matrimonio entre homosexualnan, e ta un atentado contra matrimonio. Correcto. Pero nos a primintí ku awe nos ta bai trese un di dos institushon. Korekto, sí. Ku e ta un atentado direkto kontra dje, Steven. Sí. Promé ku nos bai nan sotis, mi ta kere ta bon pa nos bai un ratu den Mateo 24. Nos kue djis un ratu Mateo 24 i versíkulo 3. Mi ta kere ta bon pa nos start einan. Pasobra sotis nos sa bisa siman pasá. Mateo 24, 3, nos a bisa ku esaki nos tin wak den un aspekto profétiko. Nos tin wak ku e bista profétiko, e bista ku Beibel ta present'é, nos tin ku wak dikon pasobra hopi Nos a mira ku tin, manera nos a bisa, nos ta gosa e balentia di hopi di hendenan ku a sali bai den kaya protestá kontra. E ta bon pasobra ta defendé un matrimonio ku bíbliko ku Dios a instituí i nos tin ku para na e bèrdat ei. Dus, mi ta gosa e balentia di hopi di esnan ku a subi kaya i manifestá kontra esaki, pa hasi gobièrnu konsiente ku epa, nos no por bai kontra e forma ku Dios a instituí matrimonio. Tur esei ta bon, pero manera nos a bisa sotis, nos falta e bista profétiko riba e asuntu. Dikon? Pasobra e kos no ta simplemente, manera e Beibel bisa, nos lucha no ta kontra karni i sanger. Si tambe nos a papia di dje den tema numero dos. Ku nos lucha no ta kontra e gobièrnu, kontra e gay, kontra e lesbiana, kontra e transeksual, kontra tur e otro tipo di kosnan ku tin. E hendenan ta víktima nan ta. Enemigu ta usa nan pa bringa òf pa daña e imágen di Dios. Ok. Mi kier pone algu kla, pasobra por ta no ta tur hende tin un background kristian òf teológiko. Ok. E aspekto bista profétiko bo ta nifiká ku Loke ta nifiká ku loke a pasa den pasado ta bai ripití den futuro den konteksto di e asuntu di homoseksualidat aki kon e ta bai afektá nos mundu, kiko ta bin pasa den fin di tempu relashonando e dos kosnan aki ku otro? Sí, eigenlijk laga nos bai den Mateo bintikuater, anto mi ta Sí, nos ta kontestá e pregunta. Mesora, dikon m'a bis'é? Laga nos kue numa. Dikon nos ta bis'é? A teki riba pantaya. E ta bisa yo, mi sa si bo por resé sotis. Sigur no. Mateo 24, 3 ta bisa, I ora ku e tabata sintá riba seru di Oleifi, e disipelnan a bin nan so serka dje, bisando, Bisa nos, ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e señal di bo binida i di e fin di tempu. Ok. Dus e disipelnan, ora ku Hesus a konta den e konteksto aki, Hesus a bisa nan ku e lo destruí e tèmpel i e lo lant'é den tres dia. Dus Hesus tabata papia di su mes. Pero dikon ma ku e versíkulo aki sotis? Pasobra wak e aktitut di e disipelnan ora ku Hesus a konta nan di un profesia. Kiko tabata e aktitut? Nan a puntra Hesus, Señor, ei Bisa nos ki tempu e kosnan aki lo sosodé. Dus eigenlijk e disipelnan ora ku Hesus a konta nan kiko ta bai sosodé, nan a lansa un pregunta bo na Hesus. Nan kier a sa e siñalnan di e tempu i bo binida. Dus nan kier a sa den e tempu ei, e parti profétiko, kua ta e señalnan ku nan por mira ei Hesus es a basá riba e señalnan aki, lokual ku bo a bisa ta bin sosodé. Dus nan tabata interesá bo pa sa bo e parti profétiko tras di loke al ku Hesus a bisa. Anto bo den e konteksto ei nos tambe ora ku nos mira e kosnan ku ta sosodé den nos mundu, nos tambe tin ku hasi pregunta. Nos tin ku hasi pregunta i e kontesta ta den Beibel. Kiko ta e pregunta ku nos tin ku hasi? Señor, mustra nos tur e kosnan ku ta sosodé, e asuntu di di LGBT, ku tur e otro kosnan ku ta sosodé rondó di nos, kiko ta e señal? Kiko ta su nifikashon? Kiko mi por ki mi por komprendé? Juist. Dikon boso si bo no hasi pregunta na Dios, puntra Dios, bo ta bai lucha en bano. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra Manera mi a sali bisa hoy, mi ta gosa e balentia, pero falta algo. I e kos ku falta ta ku si bo no sa, manera nan ta bisa, tin un lema ta bisa, si bo no, wak, si bo no sa konosé bo pasado, kon ta bisa eso Otis? Si bo no konosé bo pasado, bo no sa bo presente i bo futuro tampoko. Korekto, pasobra bo tin ku sa di unda bo a bin, pa bo sa unda bo ta bai. Korekto. Bo sa, anto den e kaso aki, Si nos bai bringa kontra un hende, nos ta bringando, nos ta bayendo un guera eigenlijk sin, sin vishon. Pasobra nos ta bezig bringando algu sin sa eigenlijk kiko Dios, nos tin puntra Señor kiko realmente kos ta. Anto Dios tin e kontesta pa nos den Lukas diesshete. So tis, nos bai den Lukas diesshete. Pasobra mi ta bai kontesta e pregunta ku bo hasi. Basá riba e versíkulonan di Beibel pa no sosodé ku nos ta papia nos mes palabra. Sí, i e ora ei e personanan, nos televidentenan, lo bai komprondé kiko ta nifiká e profesia. Korekto. Hopi bon. Awor aki nos ta kanando den dje. E promé punto ta ta hasi pregunta na Hesus, manera e disipelnan hasi. Awor Hesus ta bai kontestá un parti di e pregunta. Lukas shete. Sí, Pali ta tratando pa nos haña e versíkulo riba Diesshete, pantaya. sorry, Lukas diesshete, binti ocho. Ok. Sí. Manera nos tin e, mi sa ku Solis por dal e nèt nèt Sí, pa nos nos. ta lesa. E ta bisa asina aki, Tabata meskos ku a sosodé den e dianan di Lòt. Nan tabata kome, nan tabata bebe, nan tabata kumpra, nan tabata bende i nan tabata planta i nan tabata traha kas. Ok, sigui. Sí? Ok. E ta bisa, Ma riba e dia ku Lòt a sali for di Sodoma, a yobe kandela i suafel for di shelu i a destruí nan tur. Ok, 30, sí. E ta bisa, Lo ta meskos riba e dia ku e Yu di hende wòrdu revelá. Ok. Dus akinan nos ta mira ku Hesus a relashoná esaki ku ta un señal di promé ku e bini, esaki mester sosodé. Dus Dios ta duna esaki komo un señal di fin di tempu. Anto m'a ripará ku pa kolmo e ta papia di Sodoma i Gomora. Korekto. Djis promé ku esei e ta papia di Noe tambe. Sí, sí. Anto, segun ami a bini ta analisá i ripará semper, Steven, ku ora bo ta papia di homoseksualidat, e ta papia di sodomismo. Korekto, sí. No? Ta manera kos ku e e siudat Sodoma i Gomora tabata hopi popular pa e asuntu aki den pasado. Juist. Eikel no ta Sodoma i Gomora so tampoko. Mi por imaginá mi. Nos entonces nos ta mira den Levítiko tambe ta tin henter Dios a papia ku Moises pa e traha henter un asuntu riba e parti ei paso fe de tempu ei e paganonan tambe tabata praktiká nan a bisa sèks ku animal di ku mesun sekso ku tur eseinan ke men manera Salomon a bisa. Ta ripitishon, tin nada nobo bai solo. Korekto, pero ta tin algu ku a sosodé den Sodoma i Gomora, pasobra e pekanan ei tabata prevalesé einan, pero ta tin algu mas ku a sosodé i nos ta bai yega einanan, pasobra ta tin un rason dikon Dios mester a a destruí e siudat. Ta tin un rason. Pero ban eigenlijk, pasobra kontestando bo preguntas, si, nos ta bai eigenlijk na Génesis diesocho, ban kue Génesis diesocho versíkulo dieseis. Si, nos kue diesocho dieseis, anto nos ta bai mira algu un ratu ei te diesnuebe. Sí, e ta bisa, E ora ei e hòmbernan a lanta for di einan i a wak den direkshon di Sodoma, i Abraham a bai ku nan pa despedí di nan. Sí, sigui te Nos ta diesnuebe. sigui, I Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi, siendo ku sigur sigur Abraham lo bira un nashon grandi i poderoso i den dje tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná? Ok, nos ta sigui un tiki mas. Pasobra mi a skohe e pa e por ordená su yunan i e hendenan di su kas despues di dje pa warda e kaminda di Señor dor di hasi hustisia i huisio, pa duna Señor pa asina Señor por trese riba Abraham loke el a papia tokante di dje. Amen. Dus ora bo mira einan sotis, kiko Dios ta bisa den versíkulo diesshete? Nos di skohe diesshete un ratu? Nos ta bai bek. Sí. Ke ta bisa? E ta bisa, I Señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi? Oké, dus Dios lo skonde pa su yu, pa su pueblo, lokual e debe hasi? Mi ta kere. Mi ta kere. Mi ta kere. Ta p'esei esaki a sosodé ke men e mesun angelnan ku tabata serka Abraham a sali bai. Nan a sali bai Sodoma i Gomora. So Dios di, Mi ta bai baha pa mi wak. Pasobra e klamor òf e piká a yega, el a monte nan a yega shelu. I Dios di, Awor lo mi baha. Pues e mesun angelnan ku tabata a bin komo biahero, komo stranhero, serka Abraham, a bai Sodoma. Anto ki ta pasa akinanan, ora nan a sali bai, akinan e otro ku a keda a kuminsá a bisa Abraham, a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi? Dus promé ku Dios destruí Sodoma i Gomora, kiko ta bin? Dios ta duna e profesia. Ok, kende e ta bai bisa Abraham Loke ta bai kiko sosodé. futuro lo trese kuné. Korekto. Dus Dios ta bisa kiko ta bai sosodé. P'esei e di, Lo mi skonde pa Abraham loke ta bai sosodé pasobra no ta e ta tata di nashonnan. Dus pa pueblo di Dios, Dios a duna e pueblo di Dios profesia pasobra akinanan Dios a bisa Abraham delantá. Profesia ta nifiká duna un historia òf algu ta bai sosodé adelantá. Dus Dios ta revelá, laga nos skohe Isaías tòg, 46. Ya sosodé ku ta mi mes palabra, pero nos tin mira kon Dios ta splik'é. Isaías 46 versíkulo 10. Laga nos busk'é mesora. Isaías 46 i wak kon Dios ta splika kiko ta nifiká profesia. Sí. Ok. Kende ta deklará e fin for di prinsipio, i for di tempunan antiguo, kosnan ku no a wòrdu hasí ainda, bisando, Mi propósito lo wòrdu stablesí, i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Ok. Dus Dios ta bisa ku nan deklará e fin for di Prinsipio. prinsipio. Dus promé ku e sosodé, Dios ta bisa ki ta bai sosodé. Esei ta profesia. Dus Dios a duna Abraham e profesia di loke ta bai sosodé ku kiko? Sodoma i Gomora. Dus promé ku sosodé e di, Mi ta bai destruí e stat. Anto einan nos a bai bèk, Génesis 18, sotis. Anto einan mi ta haña algu mas interesante me. Promé ku e destrukshon di Sodoma i Gomora, no, mi ta kere Génesis 19. Nos no bai resa tur, pero laga nos resa gewoon versíkulo 12. Ya nos ta bai un tiki mas na final di e parti di Abraham. Sí. Sí, e ta bisa e ora ei e hòmbernan a bisa No, wara, Lòt. wara. M'a kue un parti. Sí? Sí. Nos ta kambia versíkulo? Sí, sí, ma e m'a bai den esun di Lòt. Mester bai esun Di Abraham. Génesis, sí, Génesis Oké. 18, 32. 18, 32. Génesis. Sí. Sí, e ta bisa, e ora ei el a bisa, O, ku Señor no rabia, i lo mi papia solamente un biaha mas. Ok. Suponé ku haña dies ayanan. I el a bisa, Lo mi no destruyé pa motibu di e diesnan. Ok. Dus Abraham a kuminsá papia ku Dios. Pasobra ku ora bon, Abraham a haña sabo delantá. Ku tin destrukshon na kaminda. Destrukshon ta bini. Dus Abraham a kuminsá intersedé pa e esnan ku tin den. Bisando, Señor, si tin sinkuenta, lo bo destruí e stat? Señor di, No. Señor, si tin 45, lo bo destruí e stat? Señor di, No. Asina Abraham a baha yega te na dies, i no ta tin ni sikiera dies hustu den e siudat. Anto i nanan, versíkulo 33 ta bisa, I asina el a kaba di papia ku Abraham, i Señor a bai, i Abraham a bai su lugá bèk. Dus Abraham a haña sa e profesia aki di kiko ta bai pasa ku Sodoma i Gomora. Bo ta kòrda e versíkulo ku nos a resa, versíkulo 16 òf 17, e ta bisa, Akaso lo mi skonde algu pa Abraham? E ta tata di nashonnan. E mes a haña sa. Ban kuminá Amos 3, versíkulo 7. Ban wak kon Dios ta splika esei. So di nos un tiki di e Beibel awe. Sí, e ta bon, e ta bon. Anto bo sa kiko no, Steven? Sí. En bèrdat e asuntu di profesia aki mester wòrdu spliká. Korekto, sí. Pero bo sa ki, bo sa ki sintimentu ta drenta den mi pa puntra bo, pero mi sa ku mas adelante bo ta bai bini na dje. E mundu aki lo e wòrdu destruí? Ok, Beibel ta splik'é den 2 Pedro nan kapítulo 3. E ta bisa bo Dios no lo bai destruí pa medio di awa, pero e bia ke lo e purifiká tera pa medio di kandela. Dus, esei nos ta bai yega na dje. Pa mi no bai muchu delantá, anto al final mi ta yama di bai splika esei ke asin splika esai. Nos a keda di Amos 3 shete, ate riba pantaya. Nos ta bin p'e E si, ta Sophie. bisa, sí, nos ta Interesante. bin, nos ta bin na dje. Siguramente, Señor Dios no ta hasi Oké. nada sin ku e revelá su konseho sekreto na Aha. su sirbidónan, e Oké. profetanan. Interesante bo sa, Sophie, ku semper Dios su pueblo ta tin un profeta. Jeremías, Isaías, Pa mas nos a tin Habakuk, nos a tin kua mas? Isaías. Isaías. Nos a tin Juan Bautista. Ezekiel, Zacarías. Dus Dios su pueblo semper ta tin un profeta, pasobra dikon? Pasobra sin profeta e pueblo no sa ki direkshon e tin bai. Ta p'esei awe nos tin ku e LGBT i otro kosnan wak den un bista profétiko. Pa nos mira eigenlijk kiko Dios a bisa nos si ta algu lo bin sosodé. Anto kon nos tin ku atendé ku e kos ku ta bai sosodé. P'esei mi a bisa hoy ke Efesionan seis ta bisa nos, mi ta kere sa versíkulo 12 ta bisa, nos lucha no ta kontra karni i sanger, sino kontra potestatnan, kontra e gobernantenan. Nos skucha tòg Efesio seis, p'e televidente mira ku awe nos tin ku deal ku e asuntu riba e bista mirando profétikamente kiko Dios ke bisa nos ku lokual ku ta sosodé awe na Kòrsou i rònt mundu. E ta bon pasobra Pa bo ta nos no haña, lucha en bano. i no solamente esei, sino pa e hende ku ta risibí e mensahe profétiko sa ku no ta nos ta luchando kontra dje, pero no tur e Tambe. personal, pero mas Korekto. bien pa e persona komprondé ku ta Dios ta purba pa salb'é, pasobra manera bo a bisa ku lo bo splika mas aki ratu, ku destrukshon ta na kaminda. Korekto. Atrobe e E hendenan den LGBT ku ta ku ta forma parti dje esei, e lesbiana, e gay, e transseksual, e gobièrnu ku ta pasa e lei di di matrimonio di mesun sekso, tur ta víktima. Anto nos tin ku yuda e hendenan ei, tantu e gobièrnu, tantu hende den den, plus esnan ku ta kristian tambe, ku ta bezig ta simplemente wak e hende komo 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 fout ku e hende ta bezig ta kometé, pero nos tin ku mustra e hende eigenlijk na Hesus den tur e kosnan aki, mustrando e hende bo, hey, tin salba, tin solushon pa bo problema. Esaki ta loke ta bai bira riba e mundu. Ate ki Dios a profetis'é, El a bis'é adelantá. Mesun kos ku El a bisa Abraham, Lo mi bai destruí Sodoma i Gomora. Abraham a kuminsá intersedé. Bo a mir'é? Dus tanten ku Abraham ta sa ku destrukshon ta bai bin, ke el a kuminsá hasi? Intersedé. El a kuminsá intersedé. El a pidi Dios pa skapa hende. Dus awe e LGBT ta kai den esnan ku nos tin ku resa p'e, pasobra destrukshon ta na kaminda. Efesios seis versíkulo 12 ta bisa, Sa ku si eri buski. Seis, Efe, ban Meu resa pai aki. ta traha duru. Si, bo dia? Ok. E versíkulo te? Si. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger. Ok, wan dura. Dus nos lucha no ta kontra e lesbiana, e homoseksual, e transeksual, e gobièrnu ku ke pasa e lei kontra kontra Ruggenart, kontra par, kon, nos lucha no ta kontra nan. na promé lugá, sino e lucha kontra kiko Beibel ta bisa? E ta bisa sino kontra e gobernantenan. Ok, no esun dje akibou. No, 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 no. Esun del área. Kontra e podernan. Ok. Kontra e forsanan mundial, ke men ta kinan so, di e skuridat aki. Kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Ok, nos no ta mir'é ku wowo, pero ke ta hasi? E, e, e forsa di skuridat aki, e ta usa e hende ku ora bon, enemigu, segun e Revelashon 12 ta bisa, el a bai hasi guera kontra Miguel. Satanas. Sí, el a bai hasi guera kontra Hesus, pero e no por a gana Hesus, pasobra Hesus a vensé den shelu. Nos a kòrda? Dus awor ke no hay lugá mas den shelu, esaki ta un pèrdedó, ke ta hasi bo? E ta bai buska e hende bo, ta atraves dje hende bo e e e e purba daña e imágen di Dios. Pasobra e por kontra Dios. Dus awor p'esei mi a bisa e hendenan, e lesbiana, e gay, e transeksual, e partidonan polítiko, esnan ku ke pasa e lei, tur ta víktima. Pasobra enemigu, bo sa ke ta? E ta e puppet master. Como manera esun cu ta tene e marionet. Anto e marionet pop tende nan aki. Ok. Ok, ke men manera cu mi ta comprende anto Steven, tin un guera entre Satanas y Dios. Correcto. E guera ta entre nan dos. Anto nos ta para mei mei. Correcto. Ke men tur e actornan den historia ta para mei mei. Pero realmente e guera no ta entre nan cu nan. Ta forsanan spiritual ku a originá e guera i ku ta stek, ku ta pusha palu bou e kandela pa e guera bira kayente. Juist. Anto pa pone nos awor bringa kontra Dios. Pa nos blasfemá Dios su nòmber. Dor di kiko? Dor di biba òf aktua di un forma ku no ta segun e boluntat di Dios. Dus atrobe, enemigu no por bringa kontra Dios, el a pèrdè. Pero awor e ta hasi su kreashon awor bira kontra su Kreador. Ma mira, ta p'esei atake kontra matrimonio. Ban mira e atake kontinuá. Te versíkulo ei, Sotis? E ta bisa, I tabatin guera den shelu, Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. I nan no a prevalesé, esta e dragon i su angelnan, i no tabatin mas lugá pa nan den shelu. Dus nan a pèrdè. Satanas ta un pèrdèdó. Klaro. Hesus ta un ganadó. Mas ku klaru. Pero awor, komo ku Satanas a pèrdè ta kòrda Eva? Komo ku Eva tabata den gloria, den un mundu dushi, ki enemigu a hasi? El a bin pa gaña Eva. El a bin pa tent'é, i el a hasi ku Eva kai. Eva kai den su trampa, Eva desobedesé. Adam tambe ku mester a para fuerte, a faya ku Dios. So Dios a bis'é, Lo bo no kome, dia bo kome lo bo muri sigur. Pero si nan mira ku enemigu bo ta usa hende bo pa blasfemá Dios. Pero ban kuminsó tis na Proverbio 29, 18, biniendo bek riba Abraham ku e vishon, e vishon no, e profesia ku Abraham haña. Anto kinan nos ta mira den Proverbio 29, 18, dikon awe nos ta bisa LGBT i e fin di tempu. Sí, kaminda no tin vishon, e pueblo ta laga tur frena bai, ma felis ta esun ku ta warda e lei. Oké, Dus kaminda no tin vishon, ki ta pasa ku e pueblo, Sotis? E ta, e ta laga tur frena bai, ta bai pa su kuenta. Korekto. Dus eigentlik Dios a duna profesia komo un guia, un richtlijn pa awe nos por kana den dje, pa nos sa sigur ki ta bai bin, kon nos tin ku aktua, kiko mester hasi. Ta p'esei awe nos no por wak e asuntu di homoseksual, Sotis, komo e fin. No, a, Mas bien mi ta mira ku Dios ke salba nos tur. Korekto. I Nan i nos tambe ku e tur. homoseksualnan. Nos ku nan ku tur. Sí, Dios ke salba nos. Ke men tin un profesia ta tumando lugá. Dios ta anunsiá e profesia delantá. Manera el a bisa Abraham den e tempu ku Sodoma i Gomorra ta bai wòrdu destruí, e di, Akaso lo mi skonde? Anto akinan Proverbio 29, 18 ta bisa, E pueblo mester tin vision pa e por pa e por sa unda e ta bai. Enton p'esei awe nos tin kue e LGBT den e konteksto profétiko pa nos sa kon nos ta bai kana e lucha aki i haña viktoria al final. Revelashon unu tres ta bisa nos algu hopi importante so di nos ta bai den versíkulonan poko profundo pero nesesario awe pasobra E lucha aki no ta kontra karni i sanger. I, i, i ora bo ta papia di revelashon, bo ta papia di profesia, en bèrdat. Korekto, sí. E ta bisa, Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Korekto. Pues, bendishoná ta esnan ku kiko? Lesa. I esnan ku tende. I ku. Tende e palabranan di e profesia aki. Ok, i ku paga I ku paga atenshon. atenshon. Juist. Juist. Ku e kosnan ku ta pará skibí dikon, pasobra e tempu ta seka. Dus awe un Pedro, dos Pedro un diesnuebe ta bisa nos, I asina, tanten ke ta bai bini riba screen mi ta lesa, Ok. I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa. Ata iki so dis. I, sí, asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon, komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur, te ora di dia habri i e strea di mardugá sali den boso kurason. Dus, kiko nos mester tin pa mas siguransa, Sotis? Nos mester, nos tin e palabra profétiko. Pa mas siguransa. Pa mas siguransa. Anto kiko ta hasi awor? Sí. Lokual ku e ta hasi, e ta, e ta. Un lampi. E ta un lampi ku ta lusa den e skuridat dje mundu aki. Aki. Te ora di dia habri i strea mardugá sali den boso kurason. Kurason, òf nos mente. Nos mente. I nan mi kere yega. Dus, ideanan Dios ke buta un lus. Oke. Dus ora ku nos mira e asuntu di LGBT, homoseksual, ku tur eseinan, gobièrnu ke pasa lei, Ayenan na Merka tambe nos a mira ku leinan pasa den kasi tur estado. Dus wak Merka ta esun ku ta, komo se bisa koe manera, e world leader. Nos a bera dus loke nan E hasi, trendsetter. sobrá mundu ta bai kopia. Despues e hende nada straño, laña bisa esaki tambe sotis, pa mas ku nos ke bring'ele, e lei ta bai pasa tòg. E ta bai pasa tòg. Maske kuantu voto nos pasa pa hende firma ku tur e ko, e lei ta pasa. Dikon e ta pasa? Pasobra ta un profesia ku mester kumpli. Hesus di, E ta sosodé promé ku mi binida, e kòke tin ku sosodé. P'esei, p'esei mi a bisa bo esoi, nos tin ku wak den e bista profétiko, kiko Dios ta bisa di dje. Anto, ke a pasa esodis den Génesis diesnuebe? Awor, mi ta, mi ke hasi un pregunta si, Steven. Pordona mi, mi sa ku nos tin tempu kontra nos, pero si bo tin mandatarionan ku na dado momento mira un programa manera esaki. Haña interes den kosnan spiritual. Bon ta kere ku tòg lo tin eksepshon den paisnan. Bon tin, bon ta kere ku Kòrsou por bira un eksepshon kaminda un mandatario ku ta stima Dios i ku konosé su Palabra, ku tin atenshon i bista profétiko por bisa bo sa, No, laga nos retreat, laga nos no no bai den e asuntu aki pasobra e no ta agradá Dios. E e lo trese riba nos dushi Kòrsou Skuridat, mas ku tin kaba. Bon ta kere ke kos di por pasa, Steven? Bo sa, nan e pone asina aki, Sotis. E, mi deseo ta pa e lo ta asina. Ai, ai, ai. Pero, bo sa, tin, tin forsanan ta bringa kontra e asuntu aki. Enton mi ta kere laga mi wak si mi tin e pa mi por but'é riba screen. Sí, no? Sí, laga mi scohe esaki but'é riba screen. Wak ta bisa akinan, durante e reunion akinanan ta e, nos ta mira Pueblo Soberano, e ta bisa durante e reunion aki Jaime Cordoba i señora Winnie Revenue a e representantenan di Pueblo Soberano di e Parlamento di Kòrsou na e momento ei a trese dilanti for di e tempu ei, esaki ta vigilante no, for di e tempu ei ku tin kiko? Forsanan. Ta pusha pa Kòrsou tuma e mesun pasonan ku Hulanda. Oh, interesante. A tuma en kuanto kasamentu entre dos hende di e mesun sekso algun no ta. Algu ku no ta pas. Algu ku no ta pas den nos norma i balornan. Tambe e señora a trese dilanti ku nos pueblo te ainda ta basá riba su prinsipionan moral riba loke Beibel, e Palabra di Dios, ta bisa nos den Romano un binti kuater. Ok, danki. Anto, akinan bo mira Sotis, akinan ta bisa tin forsanan ta pusha pa tuma e mesun pasonan ku Hulanda, pero awor Sotis, ken eigen ta dominá? Kòrsou ta dominá riba Hulanda òf Hulanda No, no, dominá no. riba Kòrsou? Nèt kontrario, Hulanda ta dominá. Korekto. Ken debe, ken debe otro? Ah? Baya, Ken debe otro? Sí, kon ku bo mir'ele, nos ta outónomo, pero nos tin relashonnan hopi estrecho i tin sierto institushonnan ku nan ta dominá pa nos. Korekto. Dus eigenlijk, na mi na mi daba un ehèmpel so. Dus pa hendenan ku ta tras di e asuntu aki, pa ta hendenan ku na mi yam'é poderoso finansieramente i tambe den den echonan di tuma desishon. Dus un telefòn nan ta yama, anto e abo ta disidí ku bo ta keda sintá riba e stul ei. Bo ta bai mei, bo ta firm'é òf bo ta lanta. Si bo stima Dios, bo ta lanta. Si bo stima bo sèn, bo ta keda sinta einan. Dus ki ta pasa? E ta sumamente difísil wak pa nos. P'esei mi a bisa nan ta víktima. E ta sumamente difísil pa ami bai kontra e ekis persona, pero e stul ta kayente. E stul ta dushi tambe. E ta dushi pa loke ta trata e sèn, pero e ta kayente den e sentido ku bo ta ña bo ku e pueblo ta wak bo, kita e desishon ku bo tuma, pero djai atras tambe tin un forsa ku ta bringa kontra bo. Dus ta un yamada bo ta afó. Sea bo ta apseptá kedi den p'e sèn òf bo ta bula afó, bo ta bisa no, ami, mi, ami tin mi prinsipio, mi norma i balor, mi ta para pa loke ta bèrdat. Anto ora bo ta hala atras. Skars den nos komunidat i den mundu, bèrdat. Wak, wiki polítiko so no ta un, no ta un asuntu fásil. No, no. Hopi be nos ta mir'é dje afó manera ta e hende sintá na su kas tras su papel, anto bisa ok esaki mi ta bay hasi pero tin mas kos tras dje ko'i. Bo manera ta un wega, ta un asuntu mi ke bai den dje awor aki den tema aki, pero e ta un forsa ku nos no por bring'e, ta ni nan por bring'e. Pa nan keda sinta einan, nan ta haña e ta firme. Pa mas ku nan no ta eens, nan ta pas'é si. Ami ta puntra mi mes dikon dikon Dios ta permití pa e mundu aki bai bira un lugar di skuridat kompletu, siendo ku e sa ku e yunan di Dios ku no ta di akuerdo ku e asuntunan aki lo keda biba den e mundu skur ei ku tur e konsekuensianan. P'esei, bo sa kiko Dios a bisa nos sotis? Apurá e binida di Hesus. El a bisa den dos Pedro kapítulo tres. E di apurá e binida di Hesus. Ke men di nos komo kristiannan, Dios ke usa nos pa proklamá e evangelio na e mundu pa salba. Pa mas ku nos por salba, Dios por usa nos pa salba. Pasobra nos, Dios tin ku usa nos, nos ta solamente instrumento. Dios ta usa nos pa salba loke por. Bo ta kòrda atrobe e pregunta di Abraham, si tin sinkuenta, si tin kuarenta i sinku, men Dios ke salba. Esei ta e bottom line. Dios ta stima mundu asina tantu, Juan 3:16, ku el a manda su úniko Yu pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma haña bida. Korekto. Dus e asuntu ta bira hende bèk awo na Hesus, na e evangelio berdadero, pa hende por prepará pa e huisio ku ta bini riba e mundu. Dios no ke pa hende sufri. P'esei el a bisa den Yeremías, Mi tin plan pa boso, no pa kalamidat, sino pa Un futuro di speransa, sí. Pa prosperidat. Dus, e mundu ta bai kontra Dios, pero den e mundu Dios ta mira ku tin un grupo ku sí ke siguié. Anto Dios ta aim, Dios ke salba e grupo ei. Bo ta kòrda di e tempu di, kon yama e hòmber atrobe? Jonas. E siudat a bai wòrdu destruí. Dios a manda Jonas Nínive. Dios a manda Jonas pa bai atvertí nan kiko ta bini si nan no arepentí. Pero nan a arepentí? Sí. Al final nan a arepentí, nan a salba. Sí, korekto. Dus esei ta e aim di Dios. Dios su aim no ta pa terminá e mundu i tur hende bai pèrdí, no, pa salba mas ku por promé ku Dios. Nos ta bai yega einan tambe. Nos ta bai yega einan. Génesis 19. Nos a mira e ora ta bai, mi sa mes kuantu ratu nos tin, pero. Jasmine lo duna nos señal, sí. Sí. Ok. Génesis 19 nos a kere. Mi no ta bai resenter e punto aki, pero ban ku mi versíkulo 4 ku 5. Génesis 19, 4 ku 5. Ok, ora ta yòn ainda, e ta permití pa nos yega e e e e punto klave di e tema. Te Gizotis. 4 ku E ta 5. bisa asina ki promé ku nan a bai drumi, e hòmbernan di e stat, e hòmbernan di Sodoma a rondoná e kas, tantu hóben komo bieu, henter e pueblo for di tur parti. Anto nan a grita Lòt, bis'é, Unda e hòmbernan ta ku a bin serka bo awenochi? Saka nan pafó pa nos, pa nos por tin relashon ku nan. Ok, dus kon nan a yega serka Lòt? Trankil No, òf no, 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 violentamente? gritando, Nos ta mi, rabiá. ok, nos ta mira esei ta sosodé awe, Sotis? Sigur. Laga nos bai riba screen un rato, nos ta mira un pida video. Anto kinan nos ta bay mira, si es un ultimo, corecto. Kinan nos ta mira, mira televidente. Person is entitled to respect and dignity. Every person is entitled to I hope. respect you if you will leave this space and if you will take And you stop accountability for recording. your What's the actions. point of that? To show that the gay community is fighting back? Then what is it? Why are you filming? Then what is it? Protect yourselves from what? You protect yourselves? No, He hold can on. talk. When you say that That's love okay. is You love, protect yourselves from what? Will your love What are we Mira doing? ku In case we run into e a e he said, she said. homosexual Will e your love argentino accept a sali pa protestá kontra This kristiannan. is a challenge to every person on this Wak ku corner. nan di bisa. Will your love accept Christians? We're here. We're Christian. Get used to it. We're here. God loves you. God loves you. Get used to it. Understand? This is God what some is people gay. call- God is gay. This is what God some is people gay. equality and dignity and diversity. I said nothing wrong except God loves you. And I'm here to tell you today the gospel is for you. Every person in this community, the gospel is for you. Can you imagine I saw a gay person dancing and singing and told them, "I don't like seeing that"? That would be wrong and discrimination. Every person We are has here sinned. Any, every homosexual has Christians. And You don't have a right to come into our neighborhood and preach your hate. This is inside Okay? his head. Because if you're telling me that I can't be, if you're telling me that your God not is only saying the you only can't God, be. then you need to get out. Okay, do you believe in God, sir? Yes, I do. And the Okay. churches that you But grew we up don't in, need to the churches justify that our I grew God up to in you. made me Simple feel like as I was that. less than. That's right. No. I've had enough of your shit. Because you're fake Christians. You That's guys the are bullshit. that's the All false you, source. all your My churches mother-in-law- need to my lose. mother-in-law All is your, Catholic. all your churches You're need My to mother-in-law lose. is You're Catholic. She's a Catholic. She loves me. I She has never promise you told me that I anything love else. you way more than you love me, man. Please, Listen. hold We your love you for too, but we are yourself. telling you. Ok. Si. Dus akinan nos mira sotis ku nan a manifestá. I kon e aktitut tabata ta. E tabata kon pasivo. Basta agresivo. Basta agresivo. Ban bèk e ora na Génesis kapítulo 19 versíkulo 4. Nos por djis bolbe lesa e pidi atrobe. I nos ta mira sotis kon Beibel ta bisa kon e aktitut tabata ta. Si. Nos ta ripitié? Si. Promé ku nan a bai drumi, e hòmbernan di e stat, e hòmbernan di Sodoma, a rondoná e kas, tantu hóben komo bieu, i henter e pueblo for di tur parti. Ok, loke nos a mira awor ta tin hóben? Sí. Ta tin hende mas grandi? Tambe. Ok, sigui. I nan a grita Lòt, bis'é, Unda e hòmbernan ku a bin serka bo awe nochi ta? Saka nan pafó pa nos, pa nos por tin relashon ku nan. Ok, dus nos ta mira e welga, nos ta mira e lucha, ta e mesun kos ku nos ta mira riba E video hoy. manifestashon. E manifestashon. Sí. Dus awe nos ta mira kiko? Un ripitishon di loke sosodé e tempu di Sodoma i Gomora, djis promé ku e wòrdu destruí, nos ta mira e ripitishon. Hesus a bis'é, Loke sosodé den pasado, lo e bolbe ripití. Akaso lo mi skonde algu pa Abraham? Pa esun ku ta tata di nashon, akaso Dios ta bai skonde Amos tres shete, manera el a bisa, akaso Dios ta bai keda sin revelá nos loke ta bai pasa? Dus einan nos mira so di ku Dios ta duna nos e profesia promé ku e tuma lugá, e ripitishon, Lukas dieshete, bintiocho te ku trinta, djis promé ku e binida di Hesus, e tempu di Sodoma i Gomora lo bai ripití den nos tempu. I nos ta mir'é awe sotis klaramente. Nos dilanti. Ya, pero awor Steven un kos ta bini na mi mente, mientras tanto ku e versikulo ta bini, kisas un LGBTQ ta skuchando òf ta mirando, anto e ta bisando esaki si, pero nos no ta bezig ta fòrsa niun hende, nos no ta bezig ke violá niun hende, manera e versikulo aki ta bisa, pero ta bon pa nos sa si ku e asuntu aki ta bai wòrdu introdusí den enseñansa, e asuntu aki su legalisashon ta nifiká ku siudadanonan tur Tin ku bai atené nan mes na e manera kon e asuntu aki ta bai wòrdu praktiká i si na dado momento bo no ke traha un bolo pa un pareha homoseksual ku ta bai kasa, bo pañá bo ta kai será, ke men di un òf otro manera lokual ku nan ke bisa ta ku e relashon ei nan ke tené den e forma ei den nos tempu meskos ku den tempu di Oké, Lot. bon ku bo a bisa esei, Sotis, pasobra mi no ta ke pa e programa kaba tampoko sin promé mustra esei. Wak, si e tabata algu normal, dikon awe e ta wòrdu, bo a papia di enseñansa hoy, dikon awe e e mester wòrdu, e ta wòrdu pushá di enseñansa? Nos skue riba screen un ratu, e PowerPoint. Nos ta wòrdu un ratu ku e versíkulo? Sí, nos ta bin bèk riba dje. Wak ke ta bisa e título. Oké, Steven, oké. Ke ta bisa? E ta bisa, Siña e muchanan riba relashonnan homoseksual i trans for di nos skol. Oké, laga nos skue e website pa bo mira. Aki nan ta mustra akinan, pero e website Metro, e bisa Children to be taught about gay and trans relationship at school. Abo dikon? Laat nos bai home screen. Dikon awe fe na skol? Ok. Wak, ami, mi ta, sorry, ta mi opinion, no? Mi ta pensa ku meskos ku prinsipionan básiko di, di balor i norma tin ku wòrdu inkulká Serka muchanan ora nan ta chikí, anto e ora i awor aki e sistema LGBTQ kier inkulká e prinsipionan aki robes den muchanan Fo'i for di mucha. nan chikí. Anto e ora i bo tin henter un komunidat afektá. Korekto. Pasobra wak e muchanan, apesar la poko di mi ta basilá riba un un mi ta bisa mi kasá riba su subrina, ta un mucha masha sabí mes, e subin serka nos hopi. E ta masha sabí. Anto ora bo wak e mucha ta sinta studia kada ko ku bo hasi, kada palabra, kada ko e ta sinta studia i pa mas ku bo pensa el a kapt'é i e ta bin bisa bo e men ko ku abo bisa. Pasobra e muchanan ta sabí. Muchanan ora nan ta chikí nan ta kapta tur kos, nan ta bisa nan mente, si manera bisa, nan mente ta manera un spons. Tur kos, sea ta positivo, negativo, nan ta kapt'é. Dus awe lo nos bai screen y awe bo ta mira p'esey for di enseñansa nan ta pusha esaki. No solamente na skol, pero ora nos nos yunan ku ta subi riba nan tablet, riba nan telefòn, ki nan ta wak? Nan ta wak e kartunnan. Nan ta wak e e website ta bisa The gayest cartoon characters. Anto mi nos ta mira ki nan cartoonsnan, Greg and Terry, dos hòmbu. Nos ta mira otro, un otro character di di cartoons. Oke, nos ta mira un otro ke dos hòmber di mema buta un un rònchi nan, pasobra nan ta bezig ta sunchi den un forma un tiki largu. Anto kinan bo ta mira tambe otro, komo bisa ku karikaturanan. Nos ta mira kinan un hòmber, bo ta mira e? Kinan a sai hopi konosí den The Simpsons. Nos ta mira tur eseinan ta presentá wak un hòmber bistí na muhé fe den e kartun. Wak e kartun aki su nòmber so, e hòmber so, Satan, den ko'i mucha. Akinan bo ta sigui mira tur e otronan, tur tin su formanan di gay kuné. Esaki ta SpongeBob, henter un pelíkula ku kos straño den dje pa mucha, esaki tambe ta SpongeBob. Oke, ta akomodá e mente di muchanan. Sí. Anto wak e ta bisa akinan so, tis Arthur character Mister Ratburn comes out as gay, gets married in season premiere. Ban wak e video. Ah, no, nos wak djis e, e foto aki. Anto ban wak e video. Fallout surrounding a popular children's show, Arthur. Alabama Public Television refusing to air a recent episode featuring a same-sex marriage. Paula Faris has more on that story for us. Good morning, Paula. Good morning, Robin. The episode aired nationally last week, except in Alabama, where it was preempted with a rerun. And this morning, Alabama Public Television is defending its decision. Hey! This morning, cartoon controversy after Alabama Public Television refused to air the premiere episode of the hit children's series Arthur, which depicted a same sex wedding of one of its most popular characters. Who's getting married? Me. In the episode, Mr. Ratburn, Arthur's teacher, was seen walking down the aisle with his aardvark partner. Mr. Ratburn is married. I still can't believe it. Yep, it's a brand new world. The episode, part of Arthur's 22nd season, already aired on PBS stations nationally, but kids in Alabama will have to find it elsewhere. Mike McKenzie, director of programming of Alabama Public Television. Dos hòmber, dos karikatura hende hòmber ta kasa. Nos tin mir'el dus si nan bo ta mira sotis, aki nan nos ta bai wak un pida video mas, nos pone riba screen i tambe pa nos mira cartoon sotis. Ke men di fo'i na skol hasta den cartoons. Nos bai screen pa nos juist, ke nos ta mir'el. Sí, nos a mira eso dice men for di mucha nan ta wòrdu siñá pa ta homosexual òf lesbiana, entonces esaki ta dos so ku nos a kue. Pero cartoons, ko pa mucha. Si, i Steven, si na cas bo a tende cu e cos aki ta malo, segun bo ta sigui wak e cos aki, bo ta drenta den e mundo virtual, ke men e mucha. Anto e grens haltu cu e ta tin, ta ba. E ta cuminsa mira e cos como normal. Corecto. Laga nos wak e otro parti riba screen. Ora bai laga nos Sí, pasobra nos tin bai yega na e parti cu nos a bisa hoy, nos a bai tiki rapido. Nos a mira hasta den den Marvel, nos a mira Adventures, hasta ta tin un dje, por ta bisa koe, un dje autornan a sali komo gay, tambe nos ta mira kinan riba pantaya tambe, Captain Marvel, nos ta mira tambe e Captainnan tambe ta kambia bira muhé, dus nos ta mira henter un asuntu, laga nos sali afó bèk, nos ta mira henter un asuntu sotis ku e parti aki, pasobra wak e konan aki sotis e ta e ta bo ta mira ku un preshon ta wòrdu butá. Fe na mucha. Pa nan por lanta bira asina. I si tabata normal manera nan bisa e mucha ta lanta asini of e ta nanse asini. Un tin mester di. Juist, un tin mester di di un un propaganda machine. Pa bo keda ripití, ripití pa e mucha bira e kos ku eigenlijk e no tabata ta. Bo ta siendo asina dor di músika, dor di cartoons, dor di pelíkula, bo ta si'e bira ku e kos ta normal. Anto e mucha ta lanta manera el a wòrdu siñá na chikitu. Awor, Sotis, promé ku nos sigui bai, laat mi kue, laat mi kue tòg, promé ku nos sera, laat mi kue tòg e parti ku bo a bisa, despues mi ta bai sera ku un parti importante. Laat nos kue tòg Mateo diesnuebe, kuater te ku seis. Sí, pa nos por bai yega tòg den e punto final. Pasobra tin hopi kos pa kompartí, Sotis, pero mi no por bai den tur kos, semper debí na tempu. Atei. Riba screen. I el a kontestá i a bisa, Boso no a lesa ku esun ku a krea hende for di prinsipio a traha nan hòmber i muhé? Ok, dus kiko Hesus a bisa? El a usa un palabra hopi importante. Esun ku a krea hende a bisa. Sí, hòmber i muhé. El a krea. Pero fo'i ki tempu el a krea nan? Fo'i prinsipio. Fo'i prinsipio. Esei ta mustra nos bèk na unda? Génesis. De bèrdat? Ban Génesis un 26. Nos a bai kompará dies dos tres teksto ku otro pa nos yega na e e parti. Génesis un 26 sotis ke ta bisa. E ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman, i riba e paranan di shelu, i riba e bestianan di kria, i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Dus Hesus a bira mente dje hendenan na unda? Na prinsipio, kon Dios a krea e promé institushon, Génesis unu, versíkulo 26, e institushon ku Dios a pone kinan ta matrimonio entre hòmber i muhé. Entre unu tambe, no? Unu, si, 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 no mas si. So, awendia tambe tin esei, kualke dia nos lo toka e tópiko ei, sotis. Pasobra nos a mira, m'a mira tambe bia pasá, ku awor nan ta introdusí asta un muhé ta kasa por ta ku kuater hòmber, òf vise versa, òf dos hòmber, dos muhé, anto nan nan ta praktiká manera nan ta bisa trio ku tur e tipo di kone, Poliamori. orgy ku tur e tipo di kone, ta bon pa nos toka nan so Beibel papia di nan. Pero esei no ta e tópiko awe, dus Prinsipio tabata ta matrimonio entre hòmber i muhé, Dios a institué. P'esei Hesus a bisa nan, Boso no sa ku na prinsipio, pero ki mas? Hebreonan, ban ku mi na Hebreonan kuater, sí, Hebreonan kuater, i nan skohe algu den dje soti, pasobra nos ta bai wak e segundo prinsipio, e segundo institushon di Génesis kapítulo dos, versíkulo un te ku tres. Pero komo tin hendenan ta bisa ku sierto porshonnan di Beibel a kaduká, anto e ora ei nos ta kue den Hebreonan ocho. Ku ta den Tèstamènt Nobo. Ku ta den Tèstamènt Nobo. Tin un parti ku mi keda kue den Hebreo kuater. Ai djo mi ta den Hebreo ocho aki. Pero si, e ta bisa algu di prinsipio einanan. Anto esei mi keda kue eigenlijk. Laga nos kue versíkulo kuater. Hebreo kuater kuater bin ariba. Anto nos por les'é trankil. Ke ta bisa nan sotis? E ta bisa, Pasobra asina aki el a bisa un kaminda tokante e di shete dia, i Dios a sosegá riba e di shete dia di tur su trabounan. Ok, e un, ke ta bisa nan? Nos bai bai un ratu fali. Ku Dios a bisa ku el a sosegá di tur su trabounan riba e di shete dia. Pero, pero no e pidi mi keda ku e dirèkt, es e promé zin. Pasobra asina ki el a bisa un kaminda tokante e di shete dia. Un kaminda el a bis'é. Na prinsipio. Korekto. Dus akinanan, akinanan Beibel ta bisa nos, asina el a bisa un kaminda. Tamben komo ku Hesus a bisa hoy den Mateo kuater diesnuebe, asina tabata na prinsipio matrimonio entre hòmber i muhé. Akinanan Pablo de ku Hebreo kuater kuater, e ta bisando asina el a bisa un kaminda, unda el a bis'é? Na prinsipio. Na prinsipio, den Génesis, ban sigui resa versíkulo sinku. Sí. I atrobe. I atrobe den e parti aki nan lo no drenta den mi sosiegu. Oké, p'esei. P'esei, komo ku ta keda pa algun drenta e sosiegu ei, i esnan na kendenan ántes bon nobo a wòrdu prediká no a drenta pa motibu di desobedensia, atrobe e ta fiha un otro dia ku yama awe, bisando pa medio di David, despues di tantu tempu, meskos ku a wòrdu bisá ántes, Awe, si boso tende su bos. No hasi boso kurason duru. Ok, awor mi djis para splika esaki un ratu sotis. Ok. Pasobra tin un be un pastor a bisa mi, Steven, pero Dios a bisa un kaminda dia di shete dia, pero el a fiha un otro dia ku yama awe. Pero si nos resa e konteksto di e versíkulo, e ta bisa ku Dios a fiha un otro dia. Ni ku el a bisa un otro un kos. No, el a bisa ku e ta fiha un sierto dia awe bisando pa medio di David di tantu tempu, meskos ku ora bisa ántes, Awe, si boso tende su bos, no hasi bo kurason duru. Ku e ta papiando eigen akinanan di e hende pa e no sigui den e mesun ehèmpel di desobedensia, e ta papia ku nos awe, tur dia awe, pa nos no drenta den e mesun ehèmpel di desobedensia. Dus nada di kambio di niun dia. Ki esei tin di haber ku LGBT, e e e asuntu di e sosiegu di e di shete dia? Nos ta bini, nos sigui resa, bo ta bay mira. Si, versikulo ocho. Ok, so es un bon pregunta, pero no sé bin riba dje. Ok, si. Pasobra si Josué a duna nan sosiegu, e lo no a papia di un otro un dia despues di esei. Ok, si. P'esei anto ta keda un sosiegu di sabat pa e pueblo di Dios. Ok. Versíkulo diesun, nos bula bai diesun. Pasobra es, paso, p'esei laga nos ta diligente pa drenta den e sosiegu ei, pa ningun hende no kai dor di sigui e mesun ehèmpel di desobedensia. Korekto, p'esei Dios a fiha un dia ku yama awe. Pero bo ba na Génesis dos versíkulo un te ku tres. Mira tempu ta kontra nos sotis, pero Génesis dos un te ku tres. Kiko ta bisa sotis? Génesis dos un te ku tres ta bisa, Asina e shelunan i tera a keda kla i tur nan ehérsitonan. Despues e ta bisa, I riba e di shete dia Dios a kaba su trabou ku el a hasi, i riba e di shete dia el a sosegá di tur su trabou ku el a hasi. E ta bisa, E ora ei Dios a bendishoná e di shete dia i el a santifik'é, pasobra riba e dia ei el a sosegá di tur su trabou ku Dios a krea i a traha. Awor e pregunta tabata, kiko esei tin di ber dus? Ku LGBT. Sí. Nos ta kòrda e ora ei, nos tin bai rekapitulá sotis. Awor wak, sotis tin e parti, kòrda bon, nos ta papia di dos institushon. E promé ku enemigu a ataká tabata kiko? Matrimonio. Dikon? Pasobra e tabata e promé institushon. Génesis un bintiseis. Anto e di dos institushon, Génesis dos un te ku tres, ku no a kambia, ta p'esei mes Hebreo kuater versíkulo tres en adelante ta bisa nos ku Dios no a kambia dia, pero atrobe Dios ta habi oportunidat pa hende drenta. Dikon? Pasobra esei ta e di dos institushon ku enemigu ta ataká. Dus awor ku el a kaba, e ta bezig ku e LGBT, ya hopi estadonan a apsept'é. Anto kita papia? Esei mi a bisa nos mes tin e bista profétiko, pasobra ora nos wak riba e LGBT so, i hopi hende awe sotis ta defendé matrimonio, mi ta full eens, mi ta kontentu, pero nan a lubidá ku e di dos institushon. Ku ta e sabat di Ku ta e sabat ku no por kambia. Dus pero bo defendé matrimonio, bo tin defendé e sabat tambe. Si si bo defendé un institushon, bo a keda medio leu, diabel a pasa un fèsbòl. Tur dos tin a wòrdu instituí na kreashon. Tur dos. P'esei Dios a bisa Mateo kuater diesnuebe, ku for di prinsipio. P'esei Hebreonan kuater kuater ta bisa, Meskos ku un kaminda ta pará skibí tokante e di shete dia. Dus tur dos ta manda bo bèk Génesis, dos institushon ku diabel ta bringa. Nos ta bai skrin un ratu promé ku nos sera. So nos ta bai sera ku un punto importante sotis. Anto kinan bo ta mira riba skrin den un website tambe. E ta bisa Pope Francis Laudato Si versus Green New Deal. Awor kiko ta Laudato Si? Nos sabe ku ta un ensíklika ku e Papa skibi. Anto na e punto 237 mi no a pone awe, nos bai bek numa. Punto 237 ta papia di e e djadumingu komo dia di adorashon, dia di famia. Anto e Green New Deal ta papia di un dia pa e un dia pa siman, wanneer nos mira riba screen Green New Deal, ta un dia pa siman eigenlijk pa duna e tera un sosiego. Dus eigenlijk henter e asuntu di Laudato Si ku Green New Deal ta pa tumba, mesun ku ku LGBT a bin pa tumba matrimonio. Green New Deal a bin pa tumba e Sabat di Dios. I nan ta leu avansando ku esei. Dus henter e asuntu di kambio di klima ku ta den Laudato Si plus Green New Deal tur ta bai hiba bek na adorashon di djadumingu. Anto e sini nan ta tumba, mesun ku nan a tumba e matrimonio, nan ta purba na tumba e Sabat. Daniel shete 25 ta bisa nos sotis ku e enemigu a bin pa kambia tempu i lei. Tempu i lei. Lei di matrimonio tambe ta den e ordenansa ku Dios a pone. Tempu tambe ta trata di Sabat. Sí, keme e tempu i e lei ku Dios a pone, enemigu ta purba kambia. Korekto. El a tuma matrimonio, promé institushon, promé kos ku el a purba, el a hasié, e di dos ta e Sabat. Awor, loke ta pasa ta awe, Sotis, Mi otro otro tema, otro bia nos ta bay papia di Sabat, pero la mi laga nos mirando e tema mi kier a sera tog bek caminda nos a cuminsa asotis den Genesis 18 versiculo 16 Dios a mustra nos cu un huicio ey cu el a bisa Abraham cu tin un huicio ta bin riba Sodoma y Gomorra anto lo sosode sigur pero versiculo 17 ta mustra nos ku Dios no ta bai hasi nada sin promé revel'é. Dus awe, ora nos a mira kon Abraham a kuminsá intersedé pa e pueblo, kiko Dios ta bisa nos den den Revelashon 17 sotis? Mi ta kere nos por sera ku esei pa pa versíkulo un te ku tres. Ta hopi importante pa nos sera ku esei komo nos ta den e bista profétiko. E ta bisa, I un di e shete angelnan ku tabatin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi awa. Oke, wor obes. Shete. Sorry. Si, pasobra mi di, Bo a habri un enigma aki atrobe ku Sí, sí, no, no. merese splikashon. Revelashon shete ta dje si, unda bo sa riba dje shete. Mi ta mene hanshá pa yega dje shete, no Sotis? Next time. Nos ta bai yega na dje. Despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan di tera pa e bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. Sí, dos. I e ta bisa, Mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali, i e tabatin e seyo di Dios bibu. I el a grita na bos haltu na e kuater angelnan, na kendenan a wòrdu permití pa hasi daño na e tera i na e laman, bisando, No hasi daño na e tera, ni na e laman, ni na e palunan, te ora ku nos kaba di seya e sirbidónan di nos Dios na nan frenta. Oké, dus kiko Hesus ta bisa nos akinan? Destrukshon ta bai bini, ta bèrdat? Kuater angel, korekto, kuater angel ta wantando e kuater bientu. Bientu ta nifiká lucha, problema, guera. Dus e kuater angelnan pará na e kuater skina wantando e kuater bientu pa kua rason? Te Pasobra e ora. yunan di Dios tin ku wòrdu seyá. E yunan di Dios ta wòrdu seyá. Konekshon awor, Sotis, pa nos por terminá. Génesis 19, versíkulo 12 ku 13. Ban konekt'é pa nos mira kon e ta bai sosodé. El a sosodé den pasado, Dios ta bisa nos den presente e ta bai sosodé mesun ko. Génesis 19, 12 i 13 ke ta bisa E ta Sotis. bisa, E ora ei e hòmbernan a bisa Lòt, Ken mas bo tin aki? Oké. Nan yerno, bo yu hòmbernan, bo yu muhénan i ken ku bo tin den e stat, saka nan for di e lugá aki. Ok, Esei ta ki ta e bai bin? mensahe dje angel. Korekto, ki ta E bai bin? bisa, Komo ku nos ta bai destruí e lugá aki, pasobra nan klamor a bira asina duru dilanti Señor, ku Señor a manda nos pa destruyé. Ok, dus promé ku destrukshon ta bin, ta bin e último yamada di. E último klamor. E último klamor, e último yamada di miserikòrdia, Dios ta yama e lesbiana na kombershon, e gay na kombershon, par na kombershon, pueblo soberano na kombershon. Nos tambe komo kristian na kombershon berdadero. Pa Ta uni bèrdat? tur e mensahe ta. Pa uni tur e mensahe, nos por bai den dje awe Revelashon 14 versíkulo 6 te ku 7, Beibel bisa ku e angel a pasa meimei di shelu, proklamando e evangelio na eterno na tur nashon, pueblo, lenga i rasa. Dus awe, sotis, promé ku destrukshon bini, pasobra ta bai bin. Ta un profesia ku ta bai kumpla, Dios ta, Dios a bisa Lòt, Ki bo tin, yerno? A? Bo tin yu muhé, ken bo tin pa no salba nan? Tur, tur, tur Dios ke salba. Dus awe Dios, promé ku Dios ta bai lòs e kuater angelnan aki, ken e ta yama? Nos, Klaro. televidente. E ta yama nos kada unu. I den e forma aki nos mester respondé, p'esei el a bisa den Hebreo kuater, versíkulo tres, Awe ta e dia di salbashon, no hasi boso kurason duru. Ta bèrdat, dus awe televidente, Dios ta hasiendo su último yamada, studia Revelashon dieskuater, kombiné ku Revelashon shete, i bai bèk den Revelashon diesocho, dieseis bai dilanti te ku Génesis diesnuebe pa bo mira kon Dios a bisa e kos aki ta bai ripití. E ta algu, evento, ku Dios a bisa delantá televidente ku ta bai sosodé. Ta p'esei e echo por ta di solamente subi kaya i i reklamá kontra e e e gobièrnu, kontra e gaynan, kontra eseinan. Great! Esaki ta pa e kristiannan, great, pero tras di dje mester spièrta e pueblo i tambe e pueblo kristian ku ta bai bin un destrukshon i nos tin pone nos bida na òrdu. Mesun kos ku el a bisa Ezekias, Pone bo kas na òrdu, pasobra ta bai muri. Steven, e tempu bai. E tempu bai. Mi ta sinti ku bo tin ansha pa sigui prediká, versíkulo i kapítulo. Pero e ora yega, nos tin ku bai, anto nos ke invitá kada hende kordialmente, nos ke hasi un súplika pa aseptá e programanan aki komo loke e versíkulo, share nan i aseptá nan komo un yamada di Dios pa bo bida. pa bo por wòrdu salbá di e destrukshon ku ta na kaminda. Keda den sintonia, pasobra nos lo bai anunsiá ki dia nos ta bin ku part four, e parti number kuater di LGBT, pa nos por kaba e tópiko aki ku broche de oro i di e forma aki kumpli ku e mishon ku kada kristian tin riba e mundu aki, ku ta amonestá. Lansa un klamor fuerte pa yama hendenan na kombertimentu, na amor i dedikashon na Kristu Hesus, nos Salbador. Korekto. Steven, hopi danki. Amen. Dios ta Kòrda bon. share pa nos i te otro un bia ku Dios su poder. Chao.